نهار ودولاب كرة. دولاب كرة. دولاب كرة تصغر. ارموني التور وصغر. تنشين باريش ميتو. No ei ko pois. No hevi kyllä. Räägittiin, että kala saat käy valkeksi. Mitä? Saa on kurraa. Kuva varsin tullut yksi vielä ottaa. Ei, ei no pois, älä läksi. Nyt laiks mä ytten. Räägi, miksi ytten midagi? No kala saa peaaegu. Päikki sõlutab. Räägi, mis teed? Sa võtad käsitsi kala välja või? Rahvi, mis kala välja? Mis? Minu saak. Auhinna fond on meil. Minu saak. Nii, ja Macintosh oma Marmussi vennaga, Magnus Anner, Lapin kulta või? Mm-hmm. See on see lahja variant. Pandi ja ussi ka siis. Võtab paremini risk. Ei, no jälle sai. Näita Eino seda sikkuskit, millega sa püüad. Pilka. Tere, hakkavad tapad, et see on võrst on. Ma olen kuus üks kaema, panu uue ussi kohe. Ja rabalaks tahan. Hea, et ma eile ussi kaevasin. Kes kaevas? Meie veitiga. Need hakkad ka juba lõpetama, sommid. 12 on läbi. Mis see kell on? 4 minutit on jäänud. Suur uss on pool. Pange viimased ussid ja 4 minti jäänud. 4 või? Jah. Kus läbi tõmbad lihtsalt niimoodi keskiseks? Jah, ja kongsu kida jäta välja. Nii. Lihtsalt rippu, jah. Ja pane ühe korra veel, muidu ta tuleb kirgelt ära. Pane ühe korra, siit lükka läbi. Teise ringi. Jah. Ja siis jäta üle, et ta rippu. Oot nii. Ei, suvel saab, sabele peab. No, kuda on? Võib-olla on ainult, et ma kalasandale. Miks ei ole? Tal on siin korralikult.